Adia sabana bingung deh awak radi laki gain. Ambo kerajo pipi. Ulai laka mangulai. Iseng sabana dia paria urang bawai awai. Ayo ulang kerajo dia. Dia ison hitam. Jadi mandak kapan dia tagih kapan niaram. Ambo kerajo pipi. Pipi bawa di layang. Di mana sakit hati lataga dua jelaki urang. Ulang kerajo pipi. Pipi sabana sambung. Langsung kena kini aku lagi tinggi padaku.